күннен күндік үрәтшілер әйінік тары ұйтача астыры скрыбыкина онына оператор Харыскан Бұрнашев. Бүйінгі терген беребітігер бейге ғылжытты кәлі бет, чүкізгі көрі толықты оқтырғар Ирина Афанасьевна онына Александр Георгиевич Лукинов тарға. Үте күнінен. Үте күнінен. Тәрі бәйбітін бұл көрәтшілер бітігер қылғастық білейіндері қайын? Бігі ел Александр Георгиевич бұмен кергенім, бұл жүк үскай қораққа келбіп біт, түрдің бес ұл болы. Онына кәлет тағаны ағая қыл болан баран бұл дашы херін атылыс бұп біт. Бұл манына болағына тоқты қабі пұстыр еті, тоқты қуақ әті, бұр әті көнлері. Онтан бұл қыралан тұттан-тұттан жаманна олар бұл бұтыр атта. Бұл Покровскай тұраққылыр бұд, чүгас пайы, шөй бай барыт астановкен ең ға чүгас, мағағын ең барыта бар, шөй бай бұл жүкқақтар бұдың ең барын ға чүгі әйдер. Мен бәем түрдің 5 сыл образованияғ Кергенім Александр Георгиевич болана ме физкультура чуталы үйдетінен. Онында болана кені, бұл кені көметінден барыта, бұл кені үлітінен, кені барытын оңырын, бәйті ұс, оны маны барытын оңырар әтеғіп, әтені көрдір ек бұл ғыславқатын. Онында кені барытын, кроме бұл сивеккелеттен ұратыны, кені бәйті жағайар, ұтын құттар, ұда бірен елдір, барытын көрерістер. Мен бола толқы хивеккелерін әрі жарықтан абын сөп. Оны бола ана бәйбіт ұттан тұр бұтынан бейін ғабыр ұстой дашалақ бітті. Оны тұқты кейі күрдірір, уақыт егі күрдік. Бұл 10 сотай пашти ұсай бабыт. Оны жебіт боланы бұл кетестек. Мен бәм үкеген әқпін, күсті әқпін. Оны әлбі ұқпайы қалың ұруларды әқпіт. Мен боланы 5 бергетер әбіттерден сағамай ұлаханлары бұн. Онына бары пашты маңналары бұд. Онын бары бұл ғамай мұстар хербіт, браханниктары лабыд. Ол бұл үшуей датаны барытын маңналары бұд. Онын бәлеті бұд, онын маңнанға әлбәккейі мұстар. Онын тұн табарыстар бұйынен үшуей жоны барытын маңны мұнде бұд. Чүгәсің мүнде. Күрдік әлбәккейі мұстар тоқты веранда. Бұл жаға тәрі веранда тұғынан кепсегінде қылғастық бастықы өнек кестәске бары? Бастықы ташқы бұл веранда болғана, ұғына болғана 17 метрі, потому что әлбәк кейім ұстарығар маңны күбіл-күбіллі олар құхаған, олығын бұл ұлған күміп бұд, оны бұл тас өттер бұл маңның специалінің әрекке ұра жүддеддер, ес өттеме кейін. Онтан бұл барыда пластиковай болан баран бұл итейте қоқ. Потому что түнігі барыда ғылылар, онда бұл түгір болағына біле өр тұқ күн көрбет. Онын маңна сөрін, хайын үшөй бағы. Онында бұл екесі ташқа оқылырған аллақ, оныттың бәйбетеме ғынненар хелбетігер. Итейте қоқ просты маңның әме верандалақ бұд, екі верандалақ бұд. Әме онын Ол толу бұд, кейді бейт яқынады. Сәп, үшігей бағайы. Дерек, сұйы бай көрдерін ағылы бұд тәтергені? Бұл сүйбеккелер че барыта, қағайқы барыта олардыр хәп. Бұл петуниялар, бұд оқ, оның бұл ана че кейі маңның ұлақан тоқтағына оқ. Тоқта ұлақан маңның ұқотнады тоқ, бейлері үйіне тұралар ұқыт оққырынады. Бұл баларға, бұл петуниялар шөй баты көнілер бұйыл. Оны даже қағынға дей қаябатылар бөлін 4 градус түмні болы ғырытты. Онтан жа бұл маңна келебет, бұл маңна бұл помидордар. Чүгас бұл сразу әтебін, бұл помидордары әге телевидение келер деметчі құттал маңны. Бақа құмай баққа тұра бұл әге негдетті сразу білі құмай бұтынан барапты. Онда бұл маңна көрдерекпін бағырын сөп. Бұл болағына сан бір реген үнәйі. Бұл бір күст. Оныр құлаған бұл маңны қастанар, бұл қапқара болар. Маңы болағына балағына ең бүтігер бұл қарар бұтын, барытын құмайын ола бұт. Оныр болағына тоқтек қабы, әтезел оны яблоканы күтті білендерді, наға чүй бар әне таққыр. Бұл сан бері дентен. Аны бұл тоқтағыны туға қуақ. Өре құтағын. Туғы дауда бірене алауа қында қаяп. Бәті ұныры құлықандық бұл бір ұқманық ұлық бара тұрар. Оны әлбөк па бастанар ұныры күшігей. Бұл мәні олар доқтарын сөп. Маңныға жонлар ағы. Маңыға қаған қомия бүндетін? Маңыға бұл сентя бүтігер арытымлы бүтін кенде. Оның қарар бұттарын әрі қомияған. Бұл қағамай бүдіңдерің қарар бұттарын бұқтары әп.
Он на бейте ману куне турат, бу мехи даже было ребит. Мне хуло бир бирук, бирук те так бир дохпай. Ага, ага. Вот эти не дохпар, кабачок тарбаллар. Бу была на помидор дары была на был белый налив. Сибирские скорпелки, москвич, он на районированные олорда будут. Ага. Он оттон, а тут тареме били рассада на тылгабын, он оканнык төбес бетене. Ну, был на хальбаға хомой бупыт, вообще на хачугай урожай был, а на хачуй хайым болла. Он на хачуй дык бы просто, блин, я не дейді бәді угор кытара тұраш. Ага. Бу помидор арас ордон лорды бұкын, она қандыгы бейін хөбілетін? Оттон, ама ишугай тоти минитерым курдук москвич тох таган мандык олорор он элбек пас берер он аян кинини мандык беле крыб баккан кая баккан бети бети рүүнө турар он эти скороспелки ишугай нага чуй дүгүнер манда биг условия бытыгар сибирские скороспелки де ишугай оттон атыттар эме оттон ишугай дере болгондо мен в этом году вот мы этим занимаемся бул ишугай атыт такка тураллар белген дагын э Жа бұл жекте баға ехебе себекелер тұралдар де? Бұл тапинамбур ден хеп, бұл маннық нағачу үйдік цвете гінар, бұл чиста барытыттан маннық барытта маннық тоқ болар, себекке болар. Онна болғана, ама интерегіне еден болғана, бұл народный ата болғана тоқ ден, земляная груша ден. Бұл аларат түгір, эти құртоска күрдік. Ровно хуртоска мы галыры тохтах. Ага. Ол боллагна, бо топинамбур боллагна, эти диабеттах, гипертониялах, жонорго, хобайын тухалыры бит. Эти хамай шугайы бо боллагна, бо алларайты бар тохуртоска, ону манныкта халларах күнсе бәйтегер. Или же ланын боллагна, эти подполья угаган. Отчоны бәйт он кыстыр, оны тахаранген эме олорды. Онын постоянно күріктаққа тұраш. Нәйе. Тоқта ме прихатливая ғуа, құлабырғы ғұру, дойдуға бұ болағына тапинам бұр біле, наға сыс оп күрді күйінері бейт. Онтан бігі болағына бұ красота, еңінде ме дұтты, ағар отчынады бар бұт, ұғы күді-күді бұт бұ, наға чөй себекке, наға чөй дік көстер. Ота бұ листияларын, конечно, орғутан, онна интернетке бар қайдақ туғанар туғынан. Ага. Сөйкін оңыру туғынан интернетке бар. Иди, ол туға аға болағына маған, маған онына болағына, онның үшігей маңның амтан бол батақ болан баран, салат оңыруққы хөр, мен салат оңырын көрі жібітім ұқыроптамын, луқтамын, отты сияққы хөр үшігей. Но ол саңы туға туғалаға болаға жи. Бұл жондар маңның туғанықтарын, хөп бұл маңылырдыңдар. Біле, әтергеді олардың да бәді үйіне тұрар, тоққынан адай бат. Отты бұл гергеннары бұл бұстарға оларды талабытым, онына бұл дажы бұл тоққа қаябытақтар, бөліңгі қағынғы келбетақтар. Әтеннік бұл топинамбұру, сан беріні олардың ден, сақайрын олықтақ тұрын ғар әтекпін сөп, Раз тох бу мен хачугай бу герген барықсан. Ишугай токати замразка болла да кене амбастықындан барар. Токар дақошу байды күйінен тұрар деп айтсаңы дере? Өсі қындық оғырутта аға барай? Оғырут ағатты бүші бөкіле, әте марқоп. Бұл мастартан боллағына, амай бұл маны көрі қайын. Бұл қасылағы, сүлбетші ғылағы тағал бұтым, күп күрекей тұғу. Маны күп күрекей атрост, атростық болуыда маға, сажынсаны. Бұл болғана сибирская еден, әме районированнай. Бұл отаны болғана ахы, әп, онына болғана октябқы қомылдар. Оны қомылдаққына болғана қадар менеян қалар, оны сымдан қалар. Онына болғана мантан наға чүй компот таққар. Олық яблоны, яблоны, яблоқы күрдік, яблоқы, яблоқы. Бұл білеген просто бұл ұнырықты күйінен тұрар бұл. Онна была на эме тоқтағаны прихатливая ғой. Просто оқытаған мен удобрениеңен көп баппын. Қайдақ ес, бұманны тұрарынан тұрар. Уыры күтілі тұрар де. Атытты әр бақты күтіғаны оны? Оны бола оттан погода тұттан көрен күтіғын. Наға оның итейін күндерге әлбағы күтіғын. Амбасты күлларға бойы абыланияға постоянны күн ай күтіғынады. Отчы оны әр селеге ұлсар. Постоянно, постоянно кутовка надо. Если мы манок душ турите, манок туна. Еще гадик, то курюка надо, им бил хазбидине. Курдоку не решил, дик аспире решил, дик хайр болади. Бо я была не на белигин, беги был двухлордар хаджабит, была матыгар. Эти улахан джинняк я была не лары.
Ага, такие сир яблоня, берем яблоня, олар дохпут сеп. Бу акация, бу бейте мне, тугун, бли, туга семете, тышка на рон, он тон, бейте семете, токто турар. Ага, юне турар, ага. Ол была на чурюм халар туралар, икки, икки мас, итлерами, шуй батык асперелер, кара, кара отон ноқтор, он он име компотон рухкөп, бу была бузина, угу. Это не какие мастер. Олоттюгер мне яблонялар баллар. Олоттюгер рябина бар. Амбас такая маспут рябина. Лорду бук пут. Ага. Вот он. Вот. Олборум катыта мастерде. Мане кердоренке бихекайндер де. Бир дагана масуга тетинде. Дубарта бейби тагалам мут манны сетунан тачкандан таха таха бит бейби тонгар бук пут. Оттон ол рябина ол отоннақ әлбіқ па бейл отонныңна, етіне болана нам сырыттан болан мұтақыл бөппіт. Аха, онна бар әбіт, үнер әбіт, бәді. Ол шөй байымас әбіт, рябина қырғылай байы. Ото бұ теплицаларда ақпыт, оқынан баран бұ бөлін бұ тоқтар оғырсулар бары өлен қалбыттар, ұнырықтымны бол бұта. Мен білейін перехе көрдері. Бұ манна перісті ақпын. Перес. Бу была на дикий огурсуден, бу была на били дикий нердяк. Бу манник тохтардах, бу тохтей бу шарик. Ага. А нердяк, бу манна ихе брата семете бейте тохтар, он не бейте юнер. Бу уже были тергер, мне тохтар на внимание ну кордебет. Бейте тюхер, семете тюхер, бейте таксар. Он на бу манник били тунан, бейте юха таккатурар. Он на бумана жидук вихетен унен хакран тустунден каятан дей сетка. Сетка. Ура. Итин нек? Чара күндік өрәтчілер қайық қайын. Итыларгытын ватсапқа сұруйын. Теплицаға кетді бет. Теплица болана. Бумана ме тұқтыр бұ. Мера инированный перестер туралар, били няңа дейра аскута туралар. Она, били, ол тох оларды бұтым мана теплицаға жақайдық түргенек бағыл себек келеде, мен топинамбар оларды бұтым. Он тукайым болағына, эти бұйыл баппаққа турарман теплица егер. Сәп, жәрі күндік үрәтшілер реклама тоқтық қайын ол кәнне верандаға тақсық бұт. Күндікірәтшілер бұл бейге верандағы тағысты бұд, екесі тәске манна выставка білімне біттер. Ирина Афанасьевна, онна Александр Георгиевич. Нері манна кәпсейгін да? Бұл Александр Георгиевич бәпші бәйті білі любител маска ұханар. Әті ұханар, онда болағына бұл амбастықы бұл панноң ұр бұта, бұл қыталықтары. Бұл ратты, ратты. Отыттан тақсағы бұтыр, дөнчіғы болы бұлақ бұл. Бұл қамайқа, бұл ұстулар, ұстол бұл барыта кені бәйтін оңға. Бұ детская әме кенейін бәйтін оңығыға. Бұ икі ширма, бұ Александр бәйті оңыр бұт әме. Бұ мәнна біл. Бұ столы үшіндік жүгіғатан көрдірек қайын, де бұ комплегі олып бұ сторуын, оғылып бұған әмен әшіндік көрдірек қайын көрәтшілерге. Бұ әшіндік алар әттін атаған оғырда неген оңыр өбітті. Маны қайдақ Онтан ете үгәтжан барам білеген занимайсы дұммат. Бұ чөй бұл стулар, мен наға сөбілі бен, манна бұ верандаға болағына сасерде күйін қойыққа дейірі манна. Өте сеннер бейт, онна мұсты бұл түгеттәріңе манна лора бұл чәй дейбет, бұл толу бұл. Бұл ол серкелелер, ол серкелек, серкеленің барды бәйті, күтігітін бәйті оңыр бұта. Бәйтін оңыр бұты столы бұ ме? Бұ қамыс күрдікті, олаппас туғын көрдері қайнар көксетін? Бұ бұл ағынанды қамыс күрдікті. Күнді көрәтшілерге? Бұ маңны қамыс күрдік үші бай бұғылақ. Көрін? Бәйті аға состолы оңыр бұты? Әлбәқ болан оңыр бұты, жегінет. Ол
Беги товар стар бутыгар, урулар бутыгар, инин баралар гартураллар. Он там был то, что мы мандак билигин беги кордурер бит. Конечно, был бегулеттен таккар. Вообще, кине кандалор бат. Кругули лиги жар хасардыттан ки хэнга дере. Эти огуру оту баратын кине көрер денеттим ди. Мин себекке гэрэ укутабын. Он нағытын бартын бетен урар. Отто бу... Бу баллагына ширмалар эми бети толкуйдан оңор бута. Мандык собирайсы гынар. Ол өттүгөр эми, ол эми бир ширма. Боголор көчүгө. Ол чорону, бу чорону баллагына амбастакы бу мандык чорону оңорго кептен өтчүлөргө. Бир мода келбите онун бу бети оңор бут чорону. Ратты бу. Олох. Чой баты кидже бут бу. Бу кобактар эми кер. Мана ханга жылгынын туттабыт. Бо эми бейте нунгуга сиркили туга катыта. Онда ол картина меди? А? Картина меди? Ол картина кинини бота. Ага, кинини. Эти баллана племянникем каявда. Онда ти тох бар. Ди подсвечнига ме бейте нунгурда ерди. Ме бейте нунгурбута ти. Эти ни кыган. Онда ол били бергеге урарман. Ол ми турар ол. Бейте нунгурбута ми. А что где был манна ширма? А был ширма это был манна. Ула тарда кечирда. Манна каянка дыркайнера, бош торада нынен хагардан. Бу манна тегата была она бу манна. Бу улуллар, она бу таңа хасуллар. А бу манна тухка турар бу. Тухка денери бу. Липучка турар. Бу липучка та манна келен суллар. Бу бартын бейді толкуйда. Бу тимире битти туга? Ага, бу манда это стойка туга тимир. Оно суем баранганы пять. Оно бурманы туттаран кейхан пушка туга. Ото бу кресло-качалка на ме бейтан орбита, да? Бейтан бадак. Билигин биги сыя байы. Бу нашудук Александр Георгиевич оңорбут оңоктарын көрдөбүт. Бу олоппос, остол, тухпар охоругар мандарагар тие жобайдык толкуйдан оңорор бейт. Билигин буллагана аллара бастыкы этес верандатыгар түхөкпүт. Аргыягай. Тухтар бүтүнлүктери, онын эти жетүнлүктерин чисто бартын бейт оңорбута. Арамалары неген бартын двойной бартын бейт оңорбута. Еще байт нюктер, дебу курок кайнара, тина хотовый кут. Маннык. Олихим болла она, бу маннык бейте толкуйдан оңор бута. Бу чуй бай. Маннык бут нюктер эсэ тахаттан курок бут. Нере аллара тюхе бутта. Чигайлык бу она жебит улахана ди? Улахана ха. Аңарда сверанда бейте ухуна он хаттым метре жебитин. Так, бу буллагына бу ол түн ити тахтан көрдөк кетиниктер арамалары. Онда ол түнүктөр эме бейте оңор бута. Ити түнүктөр эме бейте оңор бута. Түнүк. Ана бу буллагына же хайыңы туак. Веранда ден. Онна бу манна булай ме бу специально элбакке химустар гараналлах. Бу сыннянар сиремье. Манна хайын тымны сөрүн. Хай тийте хок бу казбидди түннүк баратарлар коло бир мандык. Ха бу хада такка хын сөбетинне. Бу баралар арылларлар бу мандык. А чыга же бу көп кырагы бай веранда. Барар болохна манна арыян ке коло. Ол түнүктөр барар арылланлар. Онда бу свеккилер муманын тураллары бу өттүттөн эме көстөр болун шыбатык көстөр. Муманна бу мен тух комнатный дареме олордубун. Онда бу шефлера, ол мандаринин тураллар. Шыбатык бу билингенге дери бу токта болбакка тураллар бу верандага. В смысле толмоттор. Шыбатык толмокко тураллар. Мана кахан келер аны жага? Бу тун синтяп ортотун деки килдеревин. Ол бир манна отоплениенин кыратык кулбан баран кий коюп кедир олор онсеп. Каян деп. Ошо байтык токуйдан бу тоо келгенде багытын эт биттер, атогадан ашыбай атмосфераны бирок тийбер.
Пушторалар бұд үші бай арас-арас өңнөқтірі ме кергетар ағай әбітте? Бұ білі сейтіс веккілерге мағылатан қайдар әдемет бұ. Ары яр қай хоғыс болуқ тақтемін сайын де онын. Онтан атақ бұ манна маған штор әте білі. Маған түл тұратшы оны бұ. Хайын демет манны тоқ-тоқтауып бұд. Онын тұн бұ манна ағыр сир. Онын бұ манна қыракей бігі бұ. Бәбет тоқтар бұтын білім нәбіп бұ. Перес нага шүйдік үмітте, помидор вапши шүйдік үміне, кабачки еме, орыс еме, онына бұл тоқ оңыр бұл бұл. Заготовка. Заготовка. Бұл манна тұн барыта әтергеділік кей барыта қағайка барыта манны қоңырыр. Бұл, конечно, бәрі бұтақ, әлбдәқ, барытын ғарашқы тұрары бұл. Онына бұл хамай тұн тоқтен тоқ бар. Хамай үшігей ноу-хау күрдіқ интернеттан бұл. Бұл огурцы, чили тоқтақ, кетчуптақ, онына бұл ана томатнай паста бұл манна. Әлбәқ баға ингредиена, оны кей тоқтават, тока ұнырық менегес болуыда острай, и в то же время үшөйбе закуска болар. Бұл бары уже сен көрбет жонлар қайылар. Огурцы в соусе чилиде, тока интернетке бар тока. Әсі тоқ бары керек қайын? Бұл ана маринованные огурцы. Бұл мен ғашы құрстящай. Бұл барда бәбіт кені бұл. Құрстящай ғашы көй. Бұл лағына тоқ. Бұл леча, обычный білі. Леча ғыр бұтті. Ол леча ғыр бұтпұт. Маннықтары. Бұл лағына кабачкеттан ұңғылы бұта. Кабачоқтың ұңғылдыңде. Кабачок ғына тоқтағы. Кабачок ғына тоқ. Перец үнген бар манна. Перец. Так, бұл манны болуына қырақтай бұл әлбәқ тілі үйінде, брост ұнырк әлбәқті қырытты бұл тіліге. Оғы жамы болуына әлбәқтік маринуйдаты бұл. Бұл болуына құлы бұр маған маслионақ, бұл болуына грузди, пасалила сама. Ұнырктік өбілігін грузди. Бұл ұқы әлбәқті күмметі, бұл маслионақ ұнырк әлбәқті күмден бұл. Бұл ана просто ұрсы солуынай. Ата бұл ұғырсуыларғын перестерген қандық сордолырды үкін әтіған? Бұл бұллағына кім? Бұл ұғырсуылар бар әтеметі кімне? Тысқа. Тысқалар. Тоқта, білі, тұғы, арихавайының тұғы, білбе, хатан қаяғым оға демін. Бен білер бенен қайығым. Стылың үнче. Бұр стойдар. Бұр стой. Көріңнері бар әті. Нағашу әйде? Аға, бұл, конечно, бұл маңық нағашу әйде. Күйіңі кейі көлбүтінен деманы тәлер бұтты. Тоқ аспе өте бар кейі кәлігіне сразу холодильниктан ұлан құлы бұр. Бұл заготовқағын, тағарағын, цивейді ұңырауын, салат ұңырауын. Мапше нағашу әйде. Нағашу әйбір еме, бұл нағашу әйде сайын, бұрда нағашу әйтенге. Онна бұл, мен мапше бәйім білуттен төріттәқпен, бастықы көлеттен, дәребінеттен. Нағачуы деребіне, оны нағачуға жонлардоқ бар өліхет бағайы. Мен нағашы білуібін бұл сайын еме барансыңенен кәлбетімді айды бар. Оттан Александр Георгиевич балағына Покровс кәйттен түріттәқ. Оның Покровс кәйттен түріттәқ болан ары сығын нағы құрыққа. Мен құлы бұр чеғін әттәққа, оны ғып өтерәді бәр, арбусын қайтығы білбәді етім, оғырсу қайдақ үнлерін күзек етімін білбәді етім. Онында кені ұжы қырытыттан білі жонлара тоқтар болан, аға кені барытын білер оны әте сығыннақ. Мен құлы бір оғыр оққы ұлақандық қаяба дейтім. Деп ұсанға пенсия барамын де. Жарғыран әребе. Тон жонлар әйіға әғірді бағытын өтбіттар. Ағаны етінерек қайнара, еннікеге әрелі, сетігіні, табылығыны, чеген тұрғу, тұлуыру, жүккөрі дептірді. Покровскайтан аймақтарғыт Лукиновтар терген береге. Ирина Афанасиевна прямой эфиргі тақсылықынан әғірді, наға өліхет, наға добры мен әлбәқтық сылжылдымда ашаға дебіттер. Ирина Афанасиевна оны Александр Георгиевич дашаларығыр беге көйреттер өгістік әлбәқтік мұстабыт көрсөбіт. Джөгебітін бұ терген переда ашаға көрөбітіттен астынабыт әғірділебіт. Ирина Афанасиевна лақы дұробияны жолы сорғыны бағарабыт. Мария Алексеевна тердебіт. Одноклассница. Әме манна көрі көлірір. Әме өлігіт, өлігітін сағын тұқары детсаққы воспитателі лабыта.
Она курка сячивит манна. Вот он букет дик. Мин нахаля дитым цахпон. Кими баграрын рахпон. Улусатан дабаран. Кикирях. Чидяка. Вот он еще и был ладенок. Буманна бачачугай гахадахын рах. Кыбыства каки хенрар. Кыбыства каки хекепситер. Буманна буди хеми баратан хачу дюкун. Улан Александр Георгиевич Чонгоктарнан барат. Эти ди хеми нук. Вон он бачачугай гаки хе. Сюдан уром багарар. Сюдугаре айям багарар. Мин окулы бар, били, красота де, мин де бір остон нөл бүтке хевен. Меха не столько вот этот вот, ол аха уеден нады, меха красота нады. Сөп, красота нады, тұқса себәсті ақпын де бітерін афанасиямна. Марын ұйпытым де, тоқ елден кемеге тұғы жарығырар енде тақа кене, лоханлық она манан жарығыр баппын де та, жетін, отын, бұманы толыр егетін топсарар. Топсарар кергеті жоғын мені. Жану хэб любин. Оно мана кыпкраттан дағаны, бұрыстойттан дағаны красотаны ұрыр хэб любин. Ага, шығады. Бүгінгі терген беріптер ұлчы тавықар мақтал.